Kedamtang Matijong niphai 24 arni kangsam porphai 7:30 apor malom Diphu Birla along kedo Diphu Presbyterian Mondoli along Christmas Festival paman pon. Karbi Anglong Mission Field Secretary Reverend R Lalthapuia kachari pon bangso Christmas Festival along Organizing Secretary Lalramdin Thara ahin pensi mei kepha lamthe than parju pon. Mei along Mizoram State Aizawl rongsopi along nongnam kachethang klong Chingaveng amondoli along pen mondoli asar S Lalthanga ahin pensi Christmas greeting rat aphan pale ponlo. Vai ni phangang-o. To, Arnam itum aphan kepejokji aphan dak pirthe kahache arni mesen pen ning arong pen katalonji aphan ilitum kadokave ilitum aning chesik raprap lonang. Hello me. Kardom. Bangso aphi Chingaveng amondoli pen kevang alohi atum aphan Diphu mondoli pen mondoli asar Dharam Sing Timung, Mensing Ronghang, Cheksolangso mondoli asar Jolison Terang, rongsopi amondoli pen mondoli asar Horen Phangcho lapen Ratis Rongphar atum pensi man kedo Karbi poho pen karcho padopon. Bangso ahut Diphu mondoli kor atum ahin pen Arnam kero alun parjupon. Bangso ahut Chingaveng mondoli along Servant of God Lalthara ahin pen Arnam alam parjupon. Arnam kanghon theparpik apotsi Christmas pu alam ke dolo. Hmangaihna vanga Christmas hi kan don kan chan anih vangin. Lasi Arnam kanghon theparpik pen ajok Christmas seta nangdolo apotsi. Keini pawh he Christmas hunah hian kan inhmangaihna te i ti thar ila. Lapuson thotsi Arnam kanghon monit along kacheklang ason thot ilitum monit ahijan angbong setame ning kangsam kepedo kachinghon seroi ke akenangsot nei lapen alam thepilo. Nupa kan inhmangaihna te, fate nena kan inhmangaihna te, kan thiante nena kan inhmangaihna te. Penangso angbong setame, lapen jirpi jirpo angbong setame, lapen po, lapen aso, lapen pe so la, la kadokave angbong, ilitum angbong ke ning kangsam, lapen ilitum kachinghon seroi padopon bom senang. Puthot Matijong niphai 25 arni kangsam lethot setame Christmas Festival paman ponthusi Diphu Pastorate longri Pastor Reverend Lallan Moya ahin pen kachepahemphu pon amei along mondoli asar Dola Sing Teron ahin pensi mei along Christmas greeting pi pajir ponlo. Bangso ahut Chingaveng mondoli pen combined choir kaparju pon along Chingaveng mondoli pen mondoli asar V L Thalamuna ahin pensi Arnam alam parju. Bangso aphi Christmas Festival aning kacheparongji aphan pura kelun kekan chepaklang pon rinti. Place to shine. Just can't find it, so many come. All these tears that you wipe away. In my home shall rest in peace. Someday I'll be gone. Oh, just move those left feet. Go ahead, get crazy. Anyone can do it. Sing oh, eh, oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the world what you can do. Prove to them you got the moves. Huh. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. News report, KTV News.